Helo a chroeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU, Iechyd a Gofal, Cymdeithasol a Gofal Plant. Eleni mae'r arholiad ar ddydd Llun yr ail o Fehefin. Mae hwn yn amlwg ar gyfer uned 1, twf datblygiad a llesiant dynol, a mae'n arholiad ysgrifenedig 1 awr a 30 munud. I reina ohonoch chi sy'n gwneud y gradd unigol, dyma yw eich unig arholiad, ond yn amlwg i reina ohonoch chi sy'n gwneud y dwyradd, fe fydd arholiad arall i chi. Yn gyntaf heddiw, ni'n mynd i edrych ar camau bywyd. Dylai fod dysgwyr yn ymwybodol bod yna 5 cam bywyd, sef babanod sy'n 0 i 2 mlwydd oed, plentyndod sy'n 3 i 12 mlwydd oed, glasoed sy'n 13 i 19 mlwydd oed, oedolaeth sydd yn 20 i 64 ac yna oedolaeth ddiweddarach. Mae'n bwysig adnabod enwau y 5 cam bywyd a hefyd oedrannau y 5 cam bywyd. Dyma fel arfer yw cwestiynau tariff isel, falle 1-2 marc yn unig, ond yn amlwg mae'r dealltwriaeth yma yn bwysig. Mae hefyd angen i chi gwybod beth yw twf. Twf yw'r cynnydd corfforol mewn pwysau a taldra. Mae yna diagram gyda ni fan hyn o siartiau canraddau. Mae'r siartiau yma yn wahanol i fechgyn a merched. Mae hwn yn cyfle i ni gallu plotio mesuriadau am cylchedd pen, pwysau a hyd taldra, babanod a phlentyndod. Mae hefyd yn arwydd i ni i wybod bod ein babi plentyn yn tyfu yn ôl y disgwyl a hefyd i godi unrhyw pryderon yn ôl falle babi sydd yn pwyso yn llai na beth ni'n disgwyl ar gyfer yr oedran hynny. Beth yw datblygiad? Mae datblygiad yn ymwneud gyda gwelliant neu cynnydd yn y sgiliau, emosiynau, gallu ac ymddangosiad unigolyn. Nawr, mae yna 4 math o ddatblygiad, sef datblygiad corfforol, deallesol, emosiynol a chymdeithasol. Yn wahanol i dwf, mae datblygiad yn cael ei recordio yn ôl amserlen sgiliau tyfu. Felly bysa'r ymwelydd iechyd yn dod i gartref person ac yn gofyn iddyn nhw wneud gyfres o weithgareddau fel adeiladu tŵr o flociau, gwneud posau, puzzles, gosod pegiau mewn i bicer, gwylio sgiliau echdygol bras a manwl mewn sefyllfaoedd gwahanol. Hefyd yn arsylwi ar sut mae plant yn ymddwyn yn ôl eu emosiynau a sgiliau cymdeithasol. Mae hwn wedyn yn helpu yr ymwelydd iechyd i wybod os yw plentyn yn bwrw'r cerrig milltir disgwyliedig ar gyfer y camau bywyd, ac wedyn, os nad ydyn nhw, eto i dderbyn cefnogaeth. So falle er enghraifft bod gandych chi plentyn sydd ddim yn dweud digon o eiriau ar gyfer yr oedran ac felly'n gallu cael cymorth er enghraifft oddi wrth lleferydd iaith. Cwestiwn arholiad tariff isel wedyn ar gyfer yn amlwg twf o datblygiad fydd disgrifiad a wedyn chi sy'n gorfod gosod y term perthnasol. So yn yr achos yma yn amlwg y cynnydd mewn maint corfforol yw twf ac wedyn os mae sgiliau a galluoedd ac emosiynau yn datblygu, mae hwnna wedyn yn datblygiad. Yn mynd nôl wedyn i'r camau bywyd, yn amlwg 13 i 19 yw glasoed a wedyn dyma sut ni'n gallu ennill marciau rwydd jyst gyda'r dealltwriaeth syml yna. Rhywbeth falle chydig mwy heriol yw eich bod chi'n adnabod y cerrig milltir disgwyliedig ar gyfer oedrannau gwahanol. Yn yr achos yma o'r cwestiwn arholiad, mae ganddyn ni y cerrig milltir ar gyfer person sy'n 4 mlwydd oed. Nawr, be ni ddim eisiau gwybod yw rhywbeth dylen nhw gallu gwneud yn 2 oed. Mae hwn yn specifically ar gyfer plentyn 4 oed. So yn yr achos yma, bys ni'n disgwyl er enghraifft bod y plentyn yn gallu rhedeg gyda rheolaeth. Datblygiad emosiynol yw maen nhw'n deall teimladau eu hunan ac teimladau eraill. A wedyn datblygiad deallesol yw yn amlwg mae sgiliau iaith yn gwella. Yn amlwg dim ond enghreifftiau sydd gen i fan hyn, un ateb ar gyfer corfforol emosiynol deallesol.
Mae yna posibiliad i chi cynnig atebion sy'n gwbl wahanol i rai yma, ond mae'n rhaid eto i fod yn berthnasol ar gyfer person 4 oed yn unig, nid rhywbeth bys chi'n disgwyl bod rhywun 2 oed yn gallu gwneud ac felly yn 4 oed yr un peth. Dylai fod hwn yn addas ar gyfer yr oedran hynny. Nesaf te, ni'n mynd i edrych ar y ffactorau corfforol sy'n gallu effeithio ar dwf y datblygiad a llesiant. So mae hwn yn cynnwys etifeddiaeth, a gyda etifeddiaeth ni'n gallu etifeddu nodweddion corfforol cyffredinol, enghraifft taldra, lliw llygaid, sharp-in gwyneb, ond yn amlwg ni'n gallu etifeddu cyflyrau iechyd fel clefyd Huntington's, dystrophy cyhyrol, haemophilia, fibrosis cystic. Mae'n rhaid bod ni'n ymwybodol o sut mae'r cyflyrau etifeddol yma yn gallu effeithio ar iechyd, llesiant a twf. Mae angen bod chi'n deall beth yw pwysigrwydd ymarfer a sut mae ymarfer yn gallu helpu ni mewn ffordd positif. Sut mae ein diet ni, diet iachus, ble ni'n bwyta bwydydd iachus yn cyfrannu tuag at twf da, datblygiad da a hefyd llesiant addas. Sut mae hydradu, gan gynnwys bwydo o'r fron a bwydo o'r potel a diddyfnu, weaning, yn gallu helpu ni i ddatblygu pan rydyn ni'n baban. A wedyn sut mae ein cyfleoedd chwarae hefyd yn gallu effeithio ar ein datblygiad. Mae'r bocs olaf wedyn yn sôn am salwch, so salwch hir dymor, salwch byr dymor, a hefyd mathau o anableddau gwahanol, enghraifft anabledd synhwyraidd, anabledd dysgu ac anabledd corfforol. Dyma yw enghraifft o gwestiwn arholiad ar y ffactorau corfforol sy'n gallu effeithio ar iechyd a llesiant unigolyn. So mae gan deulu Catrin hanes o glefyd y galon. Mae Catrin wedi cael diagnosis o cholesterol uchel a phwysedd gwaed uchel yn barod. Mae hi a'i theulu'n byw mewn tŷ bycha mewn ardal diwydiannol ddifreintiedig sydd â lefel uchel o ddiweithdra a throsedd. Mae gan Catrin 2 o blant bach. Amlinellwch y ffactorau corfforol ac amgylcheddol a fyddai wedi gallu cyfrannu at gyflwr iechyd presennol. I ni nawr te yn yr achos yma ond yn mynd i edrych ar y ffactorau corfforol. So o bosib gallwn ni dweud mae etifeddiaeth genynol yn cyfraniad tuag at y ffactorau corfforol yma, sef DNA y rhieni yn cael ei drosglwyddo i'r plentyn. Enghraifft, mae ganddi hi pwysydd gwaed uchel, mae ganddi hi hefyd clefyd y galon. Hefyd gallwn ni ystyried arferion diet a hydradu, hynny yw mae Catrin yn bwyta ac yn hydradu yn debyg i batrymau y teulu. A hefyd y fath o gweithgareddau corfforol mae'r teulu'n ymwneud gyda, a hefyd maint neu y nifer o weithiau mae'r gweithgaredd hynny yn digwydd yn ystod yr wythnos. Yn amlwg mae angen sôn am y ffactorau amgylcheddol, ond mae hwnna'n rhywbeth gallwn ni trafod nes ymlaen yn y sesiwn adolygu. Wrth nawr edrych ar y ffactorau cymdeithasol ac emosiynol sy'n effeithio ar dwf datblygiad a llesiant. Mae angen i ni i fod yn ymwybodol o gyflogaeth a sut mae cyflogaeth yn rhoi manteision i ni i gymharu â effeithiau niweidiol sy'n gysylltiedig â ddiweithdra. Enghraifft, mae ganddyn ni strwythur, mae ganddyn ni reswm i godi, mae ganddyn ni bwrpas, mae ganddyn ni ffrindiau yn y gweithle, mae e'n effeithio ar ein hwyliau, mae ganddyn ni ffocws a cymhelliant yn ystod y diwrnod. Hefyd mae angen edrych ar brofiadau addysgol, so sut mae addysg a nifer fawr o manteision ac yn amlwg anfanteision os nad yw'r profiadau addysgol yn ffafriol. Mae amrywiaeth diwylliannol a hiliol wedyn yn ymwneud gyda yn amlwg ein diwylliant culture, a'n hil race, a mae yna nifer fawr o fanteision ac yn amlwg heriau byw mewn cymdeithas aml ddiwylliannol. Hefyd o dan y ffactorau cymdeithasol ac emosiynol, mae ganddyn ni camdriniaeth. So mae yna mathau gwahanol yn amlwg o gamdriniaeth, sef camdriniaeth corfforol, rhywiol, emosiynol
esgylistod a domestig. Yn amlwg beth sydd angen i chi i ddeall yw'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw a hefyd sut mae rhain yn effeithio ar unigolion. Mae yn amlwg unigolion yn gallu bod yn rhan o berthnasoedd gwahanol, perthnasoedd cadarnhaol a perthnasoedd negyddol, ac yn amlwg mae rhain yn gallu bod yn deuluol, ffrindiau, agos a rhywiol a perthnasoedd gwaith. Profiadau niweidiol yn ystod plentyndod wedyn yw adverse childhood experiences, ble yn amlwg mae plentyn yn cael ei gamdrin, falle yn gorfforol, yn emosiynol, yn cael ei esgeiluso, yn cael ei gamdrin yn rhywiol, ac yn amlwg y mwyaf o brofiadau niweidiol mae plentyn yn dioddef, y gwaith wedyn yw'r oblygiadau yn y dyfodol. Yn amlwg gall unigolyn perthyn i deuluoedd gwahanol. Mae angen fod yn ymwybodol o'r mathau o deuluoedd gwahanol a sut mae rhain yn gallu effeithio ar ein ffordd o fyw, ar ein cyfleoedd bywyd mewn ffordd positif a negatif. Ac yn amlwg ein rhywedd, beth yw ein traddodiadau o ganlyniad i ein rhywedd a efallai anghydraddoldebau mae unigolion yn gwynebu. So enghraifft, a yw menywod dal yn gwynebu anghydraddoldebau bywyd i gymharu a dynion. Os edrychwn ni felly ar gwestiwn yr holiad, mae cyd-dibynnaeth clir rhwng iechyd corfforol a iechyd meddwl da. Esboniwch y manteision cymdeithasol ac emosiynol i iechyd tymor hir unigolyn os ydyn nhw'n gwneud ymarfer corff. So fan hyn edrychwn ni ar y manteision cymdeithasol a hefyd y manteision emosiynol. Ond cyn i ni falle ystyried ateb y cwestiwn yma, mae angen ystyried esboniwch, sef rhowch fanylion a rhesymau dros sut a pham mae rhywbeth faleg y mae. Felly, os edrychwn ni ar yr ochr cymdeithasol, mae'n cyfle i unigolyn gwneud ffrindiau, cysylltu gyda eraill, mae'n cyfle i gymdeithasu, siarad a rhannu problemau, ac yn amlwg mae nhw'n teimlo fod nhw'n perthyn i grŵp neu gymdeithas neu gweithgaredd. Wrth gwrs wedyn y manteision emosiynol o ganlyniad i ymarfer corff yw y mwynhad, yr hwyl, falle y ryddid, y dianc o broblemau, a lleihau tyndra, ac yn amlwg mae yna canlyniadau da ar hyder. Y ffactorau amgylcheddol wedyn sy'n effeithio ar dwf datblygiad a llesiant yw cyflwr tai, so sut mae rhai unigolion yn byw o bosib mewn tai orlawn, mewn tai llaeth damp a budur ac oer. Yna mae ganddyn ni llygredd aer a llygredd sŵn, a beth yw effeithiau llygredd aer a sŵn arnom ni, yn ogystal â argaeledd gwasanaethau yn ein cymunedau neu ardaloedd lleol. Cwestiwn yr holiad wedyn sy'n ffocysu ar y ffactorau amgylcheddol yw sefyllfa Catrin. Fe edrychwn ni ar y cwestiwn yma'n gynharach yn y sesiwn adolygu. So y tro yma mae angen amlinellu'r ffactorau amgylcheddol fyddai wedi cyfrannu at gyflwr iechyd presennol Catrin. So os cofiwch chi yn y brief bach neu'r astudiaeth bach sydd ganddyn ni yn y cwestiwn, mae Catrin yn byw mewn modau byw, gwael, mae ganddi hi falle tŷ bychan mewn ardal ddiwydiannol sy'n ddifreintiedig. Mae yna lefelau uchel o drosedd a ddiweithdra sydd yn amlwg yn gallu achosi straen iddi hi. Mae'r gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant sydd ar gael i Catrin yn falle bryn, yn enwedig os mae'r ardal yn ddifreintiedig. Mae hi hefyd yn cael rhwystrau wrth mynedu gweithgareddau corfforol neu canolfannau hamdden. Nawr te, ni'n mynd i edrych ar y dulliau atal ac ymyrryd yn gynnar. So early intervention and prevention. Mae yna rhaglenni sgrinio plant ac oedolion yn bodoli. So gyda sgrinio plant, mae ganddyn ni sgrinio cliw, sgrinio smotyn gwaed a hefyd 1000 diwrnod cyntaf. Gyda oedolion wedyn mae ganddyn ni yr aorta, y bron, y cylyddyn, y cyngeni a'r cervical.
Mae imwneiddio, so rhaglenni imwneiddio yn dulliau atal ac ymyrryd rhag afiechydon, ac yn amlwg mae pawb yn ymwneud gyda rhaglenni imwneiddio o enedigaeth hyd at farwolaeth, enghraifft un fwyaf syml yw falle brechlyn ffliw. Mae nifer o wasanaethau ar gymuned yn gallu bod yn dulliau atal ac ymyrryd, ond bod ni'n fodlon defnyddio'r gwasanaethau ac yn ymgymryd gyda y gymuned a'r pobl sydd yn gallu bod o gefnogaeth i ni. Ac yn amlwg mae ganddyn ni canllawiau a chynlluniau'r llywodraeth, ble mae'r llywodraeth enghraifft yn rhoi awgrymiadau ar sut i fwyta'n iachus, be dylai fod pryd o fwyd iachus yn edrych fel, os ydw i'n yfed alcohol, fy mod i'n yfed yr unedau cywir, fy mod i'n ymarfer yn rhywiol, yn ddiogel i osgoi clefydau, beichiogrwydd, annisgwyliedig ac ati. Mae yna hefyd wedyn ffyrdd gyda ni o hyrwyddo iechyd, so health promotion. So os ni'n edrych ar ein meddwl a sut mae ein agwedd ni yn caniatáu i ni cael meddylfryd o dwf, ble rydw i falle yn weithgar iawn, fy mod i'n gwynebu heriau ac yn hoff o heriau ac wedyn yn teimlo'n llwyddiannus fy mod i wedi datrys problem neu gwynebu'r her yna. Gwydnwch wedyn resilience yw ydw i yn gallu gwrthsefyll anhawsterau ac ymateb mewn ffordd cadarnhaol. Cyfranogiad gweithredol, rydw i'n cymryd rhan actif yn y pethau sy'n digwydd, hynny yw fy mod i'n rhan o benderfyniadau, fy mod i'n teimlo reolaeth, fy mod i'n cael fy ngormyso, fy mod i â llais i gyfrannu tuag at y pethau pwysig sy'n digwydd i mi. Ac wedyn ymwybyddiaeth ofalgar, so mindfulness, pethau fel yoga, pethau fel meddylfryd twf a sut rydw i'n mynd wrthi i ymgymryd gyda gweithgareddau gwahanol fel darllen, cymryd seibiannau, gwrando i gerddoriaeth ymlaciedig ac ati. Nawr, cwestiwn arholiad sydd wedi codi ar gyfer dulliau atal ac ymyrryd yn gynnar yw mae Annie yn deall pa mor bwysig yw bod yn fwy gweithredol yn hytrach na bod yn oddefol yn ei gofal ei hun. Trafodwch beth yw manteision cyfranogiad gweithredol. So active participation, nid cymryd rhan mewn gweithgaredd mewn ffordd actif, as in addysg gorfforol, redeg, etc. Ond mae Annie'n cymryd cyfrifoldebau o dewisiadau a pethau sy'n digwydd iddi hi. Okay. Nawr, mae gen i cod falle sy'n gallu helpu chi gyda cofio'r gwybodaeth yma. So, yn yr achos yma, mae'n 3 3 cy a'r ll. Okay. Pam? Oherwydd mae hwn yn rhoi cyfle iddi hi fod yn mwy o hunan ymwybyddiaeth a gwell cyfranogiad, so better participation yn y pethau sy'n bwysig iddi hi. Enghraifft, be mae moyn gwisgo yn y bore, os yw i moyn cael cawod cyn bwyta brecwast. Mae ganddi hi mwy o annibyniaeth ac ymreolaeth o ddydd i ddydd, felly mae'n teimlo bod hi'n gallu reoli beth sy'n digwydd iddi hi. Possibly mae yna manteision corfforol wedyn, mae'n mwy actif, enghraifft os mae hi yn gweld bod mas am dro yn rhywbeth pwysig, mae'n cael cyfle i wneud ac felly mae'n fwy actif yn gorfforol. Mae ganddi hi cyfleoedd i ddysgu a datblygu sgiliau gwybodaeth. Okay, mae hwn falle'n gallu bod oherwydd diddordebau, enghraifft mae hi eisiau ymgymryd gyda gwneud gwai, knitting, a mae hwn yn cyfle iddi hi gallu datblygu sgiliau newydd. Mae ganddi hi cyfle i leisio barn a gwneud penderfyniadau yn beth sy'n bwysig iddi hi. Mae'n teimlo bod pobl yn gwrando iddi hi. A hefyd wedyn mae gyda hi cysylltiad cymdeithasol gwell oherwydd hi sy'n dewis ble mae'n eistedd enghraifft i gael brecwast. Okay. Mae llesiant gwell gyda hi, yn ôl mae'n teimlo'n hapusach, mae ganddi hi mwy o hun yn barch, mwy o hyder, oherwydd ei fod yn chwarae rôl pwysig yn y gofal a'r penderfyniadau yna. Okay. Hoffwn tynnu'ch sylw at wefan Carlem Cymru nawr. Mae yn amlwg nifer o fideos eraill ar gael mewn pynciau eraill ar hyd y 2 lefel, boed yn sigau, uwch gyfrannol a safon uwch. Ac yn amlwg mae gwefan cyfac yn gwefan defnyddiol i chi i gallu cael mynediad at cyn-bapur arholiad a deunyddiau adolygu ar gyfer uned 1 iechyd y gofal. Diolch i chi.